Ну, давай. Прывітанне, паважанае спадарства. Спаймалі як-то немцы трох партызан. Рускага, украінца і беларуса. Ну, як звычайна, решили іх павесіць. Першага пачалі вешаць, рускага. Его нават не прыйшлось весці нікуды, он сам залетел на лаўку, толькі пятлю надзелі, сам скокнуў, хроп, дёрнуўся раз, свернуў сабе шыю, здох адразу. Другим повели украинца. Ну, этот человек так не сдался. И так упирался, и так. Ну, их больше было, все равно завели. На лавку заволокли, петлю одели, штурхнули. Ну, ён, малайчына, ты сопротивлялся с усіх моц. 2 гадзіны провисел, но помер. А и тут приводят белоруса. И он такі смирненький. Куды ведут, так ідзе. Ставят на лавку, становится, одеваюсь в петлю. Ну, нормально. А так хлоп. Хап. Дернулся раз, другий, висит себе вокам косіць. Ну, немцы подумали: «Ус, блин, что ж это так дупа», да подходят, глядят. Да не, живы. Ну, ладно, хай повисит. Пошли, пообедали, вяртаюцца. Ё-моё, белорус зноў жывы. Да что ж такое, а? Ну ладно. Пойдем еще павячэраем, вернемся. Павячэралі, прыходзяць. Да ё-моё, да ён зноў жа ж жывы. Ну ладно, трэба дапамагчы чалавеку. Взяли, повисли на руках, ногах подергали. Ну, белорус далей висеть остался, так висеть себе. Решили вернуться раніцай. Приходят, думают: ну все, каюк ему зараз, здымем, собакам кинем, глядят. Да что ж, ёбарыс ты, такое? И он же ж знов живы. Ну, цікава ім стало, здымаюць. Пытаюць: «Слухай, мы тебе отпустим. Только расскажи, як это так ты умудрился жывы застаться? Елки-палки, столько часу». «Да не ведаю я, браточки. Ну, штурхнули, ну, нешта спачатку крыху шыю ламіла, паветра не хапала. Ну, а потым нічога, прывык, нормально». Спадабалася? Стаў падабайку. Ну, в принципе, идти вот так пастаў. Ну, лепш вот так. Глядзі мінулыя мае відэо. І да пабачэння, даражэнькія.